Юха а боху Дала, бисмиллахир-рахманир-рахим: «Инналлазина», и нах, «къалу», аьлла болу нах, «Раббуналлахь», тхан Дела АллахӀ ву-кх аьлла болу нах, «сумма стакъаму», цул тӀаьхьа оцу динаца дӀанисбелла болу нах, «татаназзалу Ӏалайхимул малаика», малайкаш тӀедуьссур ма ду царна тӀе, «алла тахафу ва ла тахьзану», шу гӀайгӀане ма хила шу, кхера а ма кхера шу аьлла. Дуьнен чохь йоккхуш йолу хан Дела реза ван гӀерташ яьккхича, Дауд-пайхамар, Делан салам хийла цунна, оцунна мизан-терза гойтина Дала, малхбале, малхбузе кхаччалц боккха хилла боху цунна цхьа кад. Вон а хилла вахьа вуьйжира бохура Дауд-пайхамар, Делан салам хийла цунна. Хьан метта веача, Дала элира цуьнга: «ХӀай Дауд, вон хӀунда хиллера хьуна?» аьлла. Дауд-пайхамаро элира, Делан салам хийла цунна: «Я АллахӀ, Дела, кад ма боккха бу-кх, буза муха бузур бу теша иза?» аьлла. «ХӀай Дауд, — элира Дала, — ахь са ма гатде ахь. Ша реза ван гӀиртина волуш волу лай кад ша бузур бу хьуна ша», — элира цо. «Оцунна са ма гатде ахь», — аьлла.